والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru, yang kami hormati Bapak Ibu Saudara hadirin sekalian jemaah rahimakumullah. Mengawali pertemuan niki, tiang selalu pada bareng-bareng memanjatkan puji syukur oleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai macam kenikmatan dan kesehatan yang telah diberikan kepada kita semua. Sehingga berhenti berjalan hadir dan kumpul bersama guna kita sama-sama bermusyawarah atau mengkaji ilmu-ilmu Allah yang insya Allah akan disampaikan nanti oleh Bapak Tuan Guru. Selawat dan salam kita haturkan bersama kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga rahmat, nikmat, taufik, hidayah dan inayahnya tetap terlimpahkan kepada beliau, kepada keluarga, sahabat, dan para pengikutnya yang setia sampai akhir zaman. Bapak Ibu Saudara yang kami hormati, sebagaimana yang telah kami sampaikan pada minggu yang lalu, masalah tanah wakaf ziarah di Pondok Pesantren Al-Waladin. Jadi harapan kami, tanah wakaf ini hendaknya dapat kita jadikan sebagai wadah atau sebagai tempat untuk menabung untuk bekal kita di akhirat nanti. Untuk itu, kami harapkan kepada semua jemaah, kami persilakan untuk menginfakkan sebagian rezekinya ke tanah wakaf yang ada di pondok pesantren ini. Jadi penyalurannya niki silakan disalurkan infak pelungguh sami kepada ketua kelompok masing-masing, atau siq merasa dia malu nyetor, ibu ketua, silakan bawa mangkin setelah selesai ngaji niki ke setornya. Mungkin hanya ini yang kami sampaikan. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, thumma alladzina yalunahum, thumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal itsnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur tepada bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ita berbagai macam nikmatna, sehingga malik leq jelo sine mu ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Alhamdulillah, muzakarah te saat sine wah tame leq hari-hari terakhir bulan Rabiul Akhir. Insyaallah ita leq jelo sine wah leq kisaran tanggal 28 bulan Rabiul Akhir. Tesyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduana, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ita, si bimbing ita berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam beragama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari pertemuan te saat sine tepada kaji peninggalan-peninggalan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, ketika bulan Rabiul Awal si rubin, ya, di samping tepada muzakarah, ya, sekaligus, ya, secara formal masyarakat Kroya ngaraqang peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentuna semata-mata kita pada paham perjalanan kehidupan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi, leq bulan Rabiul Akhir ini tecoba pahamin peninggalan-peninggalan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peninggalan pertama jelasang dalam hadis, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballah wa khabara rasulih." Artina, ku tinggalang leq sida pada ring Nabi ente sine dua perkara. Ya, selama danti dua perkara sine ndeq daging tersesat selamana. Mbe dua perkara sine? Kitaballah wa khabara rasulih, yaitu kitab Allah bareng khabar Rasulullah, maksudna adalah hadis. Ya, lamun ulama-ulama tejele, ya, guru-guru tele ngajar ita ngenang Nabi waktu nyampeang keterangan sine ngenang apa ngena, ndeq naraq pada tinggalang ku sida, ndeq ku bedue bangket tanaq, ya, ndeq ku bedue kepeng pirak, mara basene, si ku tinggalang leq sida pada Quran kanca hadis. Ya, lamun bahasa hadisna sine, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballah wa khabara rasulih." Ya, sedangkan si kedua hadis ya dengan riwayat Abu Daud nyebut ya, "Wa annal ulama warasatul anbiya." Sesungguhnya ulama sine adalah warisan para nabi. Nah, ini jadi sita pada apa arana pahamin, sita pada kaji telu hal sine. Pertama adalah Al-Quran, si kedua adalah hadis, si keteluna adalah ulama. Ya, tentang Al-Quran si pertama, tegita ya lengan dua sisi. Pertama, lengan sisi bahasa. Ya, lengan sisi bahasa, lamun tengenang Quran sine adalah bacaan si sempurna. Ya, dengan si ahli bahasa nyebut ya, Quran sine asal kata qara'a yaqra'u Qur'anan. Ya, qara'a yaqra'u Qur'anan. Lamun tengenang Quran sine bacaan si sempurna. Laguq lamun tetoloqang ya alif lam menang Al-Quran, sesuatu si tebaca berulang-ulang. Ya, lamun araq alif lamne ngenang Al-Quran ngente berarti sesuatu si nebaca berulang-ulang. Lamun ndaraq alif lam, lamun tengenang Quran ngente nyebut ya, berarti bacaan si sempurna. Ya, asal katana qara'a yaqra'u Qur'anan, dengan ahli bahasa taranin ya masdar arana, ya, kata-kata lengan Quran sine. Sedangkan menurut istilah para ulama ahli sine, Quran sine adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, teturunang tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan malaikat Jibril, temuliang ya si Quran surat Al-Fatihah, tetutup ya si Quran surat An-Nas, lamun tebaca ya bernilai ibadah. At-ta'abbudu bitilawatihi, dengan si baca Quran sine bernilai ibadah. Ini pengertian Al-Quran. Di ketika tenyebut Al-Quran sino gitaq lengan dua sisi. Pertama lengan sisi bahasa, si kedua lengan sisi istilah para ulama, si ahli leq bidang Quran. Si kedua tentang Quran, isine sino ndeqne lueq. Ya, ling ulama no nggak lima isi lengan Al-Quran no. Pertama, Al-Quran bicara tentang tauhid. Yang badaq ite tentang tauhid. Si kedua, Quran sino bicara tentang ibadah. Ya, si ketelu, Quran sino badaq ite wa'du dan wa'id. Apa ti wa'du sino? Janji Allah. Apa wa'id sino? Ancaman dengan Allah. Ya, si keempat ne masalah muamalah. Nah, si kelima ne sino masalah cerita atau kisah. Nggak ne wah isi lengan Al-Quran. Sehingga para ulama nyebut ya, isi Quran no kumpul leq Quran surah Al-Fatihah no. Karena Al-Fatihah sine selimaq-limaqne kumpul tentang tauhid, tentang ibadah, ya, tentang wa'du dan wa'id, ya, tentang muamalah, kanca tentang kisah atau cerita. Nah, tene dalam hal si lima sine mungkin cukup ya araq dua atau telu te pada pahamin. Si pertama, Al-Quran bicara tentang tauhid. Leq antara ayatne, apa kena tauhid sino mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sering terdengar istilah ngenang tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, kanca tauhidul af'al. Artinya, sopoqang zat Allah, sopoqang sifat Allah, sopoqang asma Allah, sopoqang af'al Allah. Istilahangna tauhiduz zat, tauhidus sifat, tauhidul asma, kanca tauhidul af'al nyebut ya. Nggih, ini tentang tauhid. Jadi ayatne sino, leq antarane ayat ya sing jelasang tentang tauhid sino, "Wa ilahukum ilahun wahid." Neneq de pada neneq si araq sekeq no. Ya, "Wa ilahukum ilahun wahid," neneq te pada neneq si araq sekeq no. Ini yang bicara tentang tauhid. Ya, termasuk ayat sing ngenang Allah la ilaha illa hu al hayyu al qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Ini yang bicara tentang tauhid. Kan pun tentang tauhid sino sebenarnya pada dasarnya pengenalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka menarik leq jemaah sekalian, di bulan Maulid sino, ya, araq penceramah kami, nggih. Mungkin araq idah hadir, nggih. Ya, leq bale sino yang bicara tentang tauhid. Ya, apa ngena nyebut ya? Ketuanin undangan si hadir. Apa ngena nyebut ya? Lamun dengan Allah no ngena. Ya, bahasa apa sino? Ya, bahasa apa Allah no? Memang bahasa Arab. Ya, Al-Quran nyebut tentang Allah no kurang lebih 5000 kali. Ya, tentang Allah no. Hingga muncul pertanyaan ya sino, lamun Al-Quran nyebut ya lebih 5000 kali tentang Allah no, lamun basanda si mbe kenana Allah no. Ya. Lamun dengan ngaji tauhid, ya, berarti yang bicara tentang hakikat Allah. Ya, lamun ongkat pertanyaan. Malah ke munculan pertanyaan ngenang, lamun dengan Allah sino, hurufne sino empat, alif, lam, lam, ha. Hurufne sino ketika ada tulis ya, ada tulis ya leq papan alif, lam, lam, ha, Allah. Ketika ada sembahyang bareh no, Allah leq papan no kesembah dengan. Ya, berarti menang bicara sini dengan bicara tentang hakikat Allah. Ya, jadi ndeqne hanya lamun te baca Quran sing ngenang la in sa'altahum man khalaqahu, man khalaqah, misalnya bahasan te sini ada dengan beketuan, sai miaq langit kanca bumi sino, khalaqahunna Allah, si miaq ia adalah Allah, bahasan dengan si sekolah no, ia kenane nyebut ya bahasa normatif ne nyebut ya. Ya, sai miaq langit Allah, sai miaq bumi Allah. Ya, laguq dengan ketika ne nyebut yang ngenang Allah, alif lam lam ha, lamun tetulis leq papan tulisne, ketika tesembahyang, ia kesembah te jelas ne. Ia pada sebut tiaran isim kanca musamma. Maksudne sino, Allah leq papan tulisne kesembah te kan. Nggih. Ya pernah kaji ya lebih dalam ketika tenyebut tentang Allah no. Ya, maka ketika ne muncul pertanyaan apa? Lamun dengan siq biasa bicara ilmu tauhid, biasa-biasa ya. Lamun dengan ndeq uwah dengar ilmu tauhid, bingung ya. Ya, pasti bingung ketika muncul pertanyaan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas, jemaah sekalian, ilmu tauhid si paling benar, ilmu ma'rifatullah si paling hak adalah apa si jelasangna si Allah di dalam Al-Quran. Perhatian sekiq ayat, wah Allah la ilaha illahu. Kajina ya sini. Allah la ilaha illahu. Pertama nengenang Allah, si kedua nengenang hu na nyebut ya. Ya, sehingga ulama, ulama ahli hakikatna, Allah na adalah zat si wajib araq nung. Lamun nengenang hu, nama si wajib araq nung. Lamun secara bahasa, Allah sina isim ma'rifat, lamun hu no isim domir no. Ya, lamun secara bahasa, Allah la ilaha illahu. Allah sina mentatian ndeq naraq neneq kecuali Ia. Al-Hayyu, pada bahas secara hakikatna, Allah sina sembe Allah na Al-Hayyu, ya si idup bareng idupang. Allah sina ya si idup bareng idupang. Allah sina Al-Qayyum, ya si ngatur manusia. Mbe kuna ngatur, nengke ite kumpul leq masjid. Araq dengan kumpul, araq ya leq bangket. Macem-macem tan aturna si Allah. Al-Qayyum, ya, si ngatur sina, ino aran ino Allah. Si idup bareng si ngidupang, ino adalah Allah. Ite si hadirne jelas ite idup. Nggih, ite idup sine, ya, si ngidupang ite adalah Allah. Al-Hayyu Al-Qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah sina ndeq ne ngantok kance ndeq ne tindoq. Ya, lamun si ngantok ite, si tindoq ite, kecuali dengan Jabariyah. Dengan Jabariyah ne si tindoq Allah, si ngantok Allah, si rere Allah, si nangis Allah. Ya, lamun dengan ahli sunnah wal jamaah sina, si rere ite, si miaq ite rere Allah. Si ngantok ite, si miaq ite ngantok Allah. Ya, si tindoqne ite tindoq, laguq si nindoqang ite Allah. Jadi ketika membahas tentang tauhid, ya, laguq dengan si benar-benar bicara, memahami, ndeq ne sekedar baca ya Quran ne, laguq pahamine ya Al-Quran sine, nggih. Ini intine, jemaah sekalian, lamun te bicara tauhid yang benar, ndaraq lain apa si jelasangne si Allah leq dalem Al-Quran. Terus baru tepahamin, laguq sekilas sine sekecik-kecik tebait. Sehingga lamun te bicara Quran no terlalu luas, ya, waktu no ndeq ne gin mencukupi, nggih. Si kedua tentang Al-Quran, bicara tauhid sine, bahwa Al-Quran sine, leng Al-Quran sendiri, ayatun muhkamatun wa ukharu mutasyabihat. Araq ayatne Quran sine muhkamat, araq ya mutasyabihat. Ya, makna muhkamat sine, yen tengenang wa aqimus shalat, diriang sembahyang, ndeq naraq dengan debat ya. Lamun tengenang wa atuz zakah, sugulang zakat, ngene ndaraq dengan debat ya. Karena ayatne muhkamat. Ya, wa ukharu mutasyabihat, araq ayatne sine mutasyabihat, menyerupai dengan makhluk. Nah, tene toqne muncul perbedaan para ulama, terutama ulama salaf kance ulama khalaf no. Yang pun berbeda penafsiranne, araq jene takwilangne ya, araq jene ndeq nulaq nakwilang ya. Sehingga sering kita baca ayat senang kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ya, bahkan ayat senang yadullah fauqa aidihim. Bahkan ayat senang Ar-Rahman alal arsyistawa. Apa ti Ar-Rahman alal arsyistawa? Allah yang Maha Pemurah sine bersemayam leq atas aras. Nah, kata-kata ini tene aranine ya ayat mutasyabihat arane. Bi ayat mutasyabihat si pertamane wajah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Lamun ulama salaf, Allah bedoe wajah. Ngene. Lamun ulama khalaf, takwilangne ya, takwilangne wajah sine dengan zat Allah. Memang ie araq leq Al-Quran. Quran sendiri ngenang araq ie ayat muhkamat, araq ie ayat mutasyabihat. Sehingga Nabi dalam hadisne, lamun araq dengan bahasang ite tentang ayat mutasyabihat, apa sabda Nabi, "Iza ra'aitum ayat mutasyabihat, fahzaruhum." Lamun araq ngajar ite masalah ayat mutasyabihat, harus tepada hati-hati. Ake ndaq te tergelincir pemahaman te uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka lamun ulama salaf, wajah-wajah wah ngena. Ya, lamun ulama khalaf, wajah sine zat Allah. Jadi ayat selain, "Yadullah fauqa aidihim," tangan Allah di atas tangan mereka, Allah bedue tangan, bedue ime mere bahasene. Lamun ulama khalaf, ndeq nartiang ye ime kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah. Maka lamun tegitaq ya, berbeda cara pemahamanne, laguq tujuanne pade. Mbe tujuanne pade? Ulama salafne kedakaq nengenang, ya, Neneqne bedue muke, laguq ndeqne pade mukene bareng makhlukne. Kedakaq nengenang bedue ime, laguq ndeqne pade imene kance makhlukne ngene. Ya, jadi ampun sebut papar persamaanne sine pade-pade, tujuanne ake ndaq nepadayang Allah bareng makhlukne sine. Demikian juga para ulama khalafne, kumbe ne pade takwilang ya, ake ndaq nepenyerupaan. Ketika nengenang wajah, ulama khalafne ngenang zat Allah. Ketika nengenang yadun, tangan, ulama khalafne kekuasaan, ngena ake ndaq nepenyerupaan Allah dengan makhlukne sine. Kan bedue tujuan ya, dua-duane para ulama salaf kance para ulama khalaf. Nah, para ulama salaf, ulama laeq, deng ulamane, siq kenene ulama salaf, ye naraq ite bace kitab, ya ampoq tesebut, jelasang siq pengarangne, bahwe ulamane lahir leq atas 500 taun, aranine ya ulama salaf. Misalne lahir taun 471, misalne hijrah ngene nyebut ya, berarti ulama salaf. Laguq lamun lahir taun 521 misalne, berarti ya ulama khalaf ngaranin ya. Ya, itu 500 taun ne tesebut ya ulama salaf, lamun leq atas 500 taun tesebut ya ulama khalaf. Ini isi pertama Al-Quran sine jelasang tentang tauhid. Isi Quran si kedua adalah jelasang tentang ibadah. Ya, tentang ibadah. Kebetulan ite leq jelo Jumat ini, ndih, te ngadu ayat tentang Jumat ne, apa leq firman Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-shalat min yaumil jum'ah, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Ayat sine ye badaq ite tentang sembahyang Jumat. Hai dengan si beriman, "Idza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at," lamun tanggor side sembahyang leq jelo Jumat ne, "fas'au ila dzikrillah," de segera pade inget Allah ne. "Wa dzarul bai'," de pade tinggalang jual beli ne. "Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'malun." Ya, ini jauh lebih bagus lamun de pade taoq ya leq firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga jadi peringatan leq ayat selanjutnya, "Wa iza ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaiman." Tene ya mun te bace ayat sine, ya, cerite dengan Nabi, ya, asbabun nuzulne, sebabne tene, ya, araq riwayat bahwasane ketika Nabi ente sine berkhutbah, "Wa tarakuka qaima," artine tinggalangne siq sahabat. Ya, kumbeqne, gitaqne ra'au tijaratan au lahwan. Apa ti tijarah? Dagangan. Lahwan, permainan. Ketika ne sebuah riwayat, araq sahabat uleq bedagang lengan Syam. Ya, aran sahabatne Dahyak bin Khalifah aranne, uleq-uleq bedagang lengan Syam ne sambil nenjauq permainan. Ya, Nabi kenjekene berkhutbah, lah, seisin masjid ne sugul leq riwayat araq 12 ngenteng. Bayangang ya, Nabi berkhutbah ne, apalagi model-model ite, Nabi doang berkhutbah, Tinggalangne siq sahabat, leng riwayat dalam tafsir araq 12 ngenteng dengerang khutbah lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesene sine maliq dagangan, angkun kuat pengaruhne siq aran dagangan bareng permainan sine. Enten gambaran yang kenjekan tengaji ne, tadi kenjekan tengaji sine, ampun araq masyarakat Kroya, araq dengan bejango, biasane dengan sine ndeqne kanggo ninggalang adatne nyongkolan, ya, ampun nenjuk kecimol kete tipaq Kroya kenjekan tengaji, bau kide pertahan tokol, ya. Hai lah, kadang-kadang bubar, ya. Kadang-kadang dateng njuk kecimol, njuk gendang beleq misalne. Ya, pas tengajine, terang begerep tombong nanti. Ya. Kene ku nanu je luar biasa pengaruh. Artine sebuah peringatan leq ayat sine, hati-hati tijarah, dagangan sine mempengaruhi ibadah. No, bareng lahuan permainan. Ya, ini terkenal Kroyane kecil poli ne, nggih. Banyak yang main poli. Ya, masih umum. Ya, permainan sine ya pertandingan sepak bola, mun jam 3 main pada sampai apa, maghrib sampai anu, kadang lupa ne ya. Siaran lahuan permainan. Memang wah jelas ayat, nembah daita, tijarah au lahuan, ketika nenggita dagangan bareng permainan, tinggalangne Nabinte kenjekene berkhutbah. Wa tarakuka qaima, artine Nabinte kenjekene berkhutbah no, tinggalangne siq para sahabat, araqne 12 ngenteng. Sehingga Nabi bersabda dalam hadis, seandene ngene yen selapuq de sugul, sekeq-sekeq ndaraq dengerang khutbah uleng Nabi, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunang azab, ngene nyebutnya banjir nanah kota Madinah sine. Banjir nanah ngene nyebutnya. Ya, banjir nanah kota Madinah. Ini lamun selapuq de bilin aku kenjekangku berkhutbah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artinya bahwa tene ndeqne berarti balaq ite bedagang, nggih. Dalam keterangan lueq keterangan hadis, ya, apa ne sida antarane sine pedagang si jujur no tame syurga. Ya, pedagang jujur sine tame syurga Rasulullah. Bahkan Nabi entar sopoq sahabat Zubair bin Awam, seorang ahli dagang, apa ngene ngajum ya si Nabi, siaran Zubair bin Awam sine ngene, ya nembalek batu emas daitne, si ceketne. Ya, si ceketne. Laguq men te baca ayatne ba harus te pada jaga-jaga. Karena dagangan sine mempengaruhi ibadah te sine. Ya, permainan sine mempengaruhi ndah ibadah sine. Ndih, girang telale mereba sine gara-gara dagangan, gara-gara permainan. Karena jelas ayatne ngenang tijaratan au lahwan. Tijarah artine perdagangan, lahwan artine permainan. Ya, sehingga ketika ne dateng sahabat jauq dagangan bareng permainan sine, tinggalangne Nabi ente kenjekene baca khutbah. Bayangkan Nabi ne, ya, apalagi model tite ndih. Nabi berkhutbah tinggalangne si sapa arane, si para sahabat, ya, isi seisi masjid no ninggalang karanganne 12, ya, ngenteng dengerang khutbah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi khusus tentang Jumat sine, nah, ite pada si pada girang muzakarah, girang ngaji, ingetang keterangan hadis no, batas terakhir te dateng no, te berusaha ndaq neman muli khutbah ampoq tetek tipaq masjid. Ini intinya. Ya, sebenarnya tujuan muzakarah ini kan te muzakarahang agama, aturan-aturan no, ya. Karena hadis nyebut ya, setiap jelo Jumat kan jelone jelo Jumat. Ngone wah araq malaikat di setiap masjid. Ya, bejaga malaikat no. Neng kita dengan si pertama, kedua, sampai si terakhir no. Lamun wah taek khotib le mimbar no, malaikat si bejaga ne, dengan Al-Quran sifat malaikat no, apa, la ya'sunallaha ma amarahum. Ndeqne bani berbuat maksiat terhadap perintah Allah. Ya, lamun dengan batas dia sampai sekenean, baino engkah ne wah. Piran batas ne malaikat sine le depan masjid, pada waktu khotib taek le mimbar no. Lamun nah mulai khotib sine berkhutbah, leng hadis ne, yastami'una dzikra, para malaikat no bersop ya dengerang khutbah lengan khotib nom. Artinya apa sini? Mun araq dengan ya tiba-tiba dateng ya, wah kamat ampo dateng, jelas ndeq naraq catetanne lamun te baca zahir hadis nu. Ya, kan ndeqne tepat, ite segera muzakarah, girang ngaji no, ya. Angkaq leq Imam Ibnu Ruslan nyebut ya, "Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan." Nya leq Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zubatna, sai-sai no hukum sino ngena ndeq namalang ya, juluan ya tesiksa ketimbang dengan si nyembah patung nu. Ya, juluan dengan ino tesiksa ketimbang dengan si nyembah patung. Taoq hukumne bahwa ngene kun kegiatanne pahalane kun antinte kamat-kamat ampo tetek tipaq majlis Jumatne, ya kenane leq Imam Ibnu Ruslan, mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Ya dengan no tesiksa juluan ketimbang si nyembah patung nu, ya. Angkaq ndaq te pada apa arane terlambat, ya, te berusaha taek lebih awal, ya, kena ketemu balesan seolah-olah ite pada ngorban seekor unta, terutama ite si mama-mama, ndih. Ini kelebihan te pada muzakarah no, ya, taoq te si mbe si utama. Ya, barang si mbe ya hal-hal si larangna leq dalam agama. Ini tentang ibadah. Salah satuna Quran surat Jumat sini pada ite isi Al-Quran si kedua adalah tentang ibadah. Nah, si keteluna sina, tersingkat ya ndih. Ndaq ne lima ketemu bahas hadis, ketemu bahas apa arane tentang ulama ndah. Ya, intinya si lima sini, pertama tauhid, si kedua ibadah, si keteluna wa'du dan wa'id, si keempatna muamalah, nah si kelimana sina adalah tentang kisah. Nah, kisah sini, laeq leq bulan Rabiul Awal, lamun te baca ayat, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil," ite becerita tahun kelahiran Nabi ente. Laguq saat sini araq kisah leq dalam Al-Quran lueq sebenarnya, antarane kisah waktu Nabi Musa alaihi salam. Ketika ngumpulang kaumne, langsung kaumne ngenang, "Hai Nabi Musa, sai ke paling alimne?" Ya. "Sai ke paling ceketne?" ngena. Jawabne si Nabi Musa, "Aku," ngena. Ya, "Aku paling ceket," ku Nabi Musa sina. Yang berfirman Allah, "Hai Musa, fala tuzakku anfusakum." Ndaq dajum diriqde. Ndaq de paran diriqde paling ceket mare basene. Araq hambangku ngena Khidir no kenene. Ndaraq dengan naoq ya, laguq ilmune tinggi. Ya, tene mun te baca Quran surat Al-Kahfi, ceritaangne te dialog. Ya, antara Nabi Khidir kanca Nabi Musa. Ingetang Nabi Khidir ne telu pendapat ulama, araq ngenang masih idup, ya, masih idup, araq ngenang wah mate, araq ngenang Khidir sino umum. Ya kumbeqne, mun emparan ye idup, dengan sino olaq idup no, padahal Quran ngenang kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap si bernapas pasti mate. Lamun idup nengke Nabi Khidir ngena, ih, bepire ribu taun umurne. Ya, Nabi Khidir no. Ya, lamun idup, lamun emparan ye mate, lueq para ahli kepercayaan, para ulama becerita, lueq ndait leq Mekah. Ya, lueq ndait leq Mekah. Ya, ketika ne tawaf, ya, ketika ne leq apa, sa'i, bahkan ketika leq Jabal Rahmah, bedait kanca Nabi Khidir. Laguq araq tengah-tengah bait ya. Apa nyebut ya? Lamun Nabi Khidir zaman Nabi Musa no, wah mate wah ngena. Laguq araq Khidir-Khidir lain, baitne lengan aranne hadara, hijau. Selalu memberikan ketenangan. Yen araq dengan ngene yang kusarane sade nasihat-nasihat, aranne Khidir masih ngene. Karena Khidir sino dengan riwayat, setiap langkah nene sino, kena si tanaq no selalu tumbuh tumbuh-tumbuhan. Asal kata hadara, hijau ne nyebut ya. No tengah-tengah nembe ya si ulama, neparan ye mate, lueq bedait. Neparan ye masih idup saat sini, masa ndeqne mate, padahal Quran ngenang lamun bernapas pasti mate. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap si bernapas no pasti mate. Akan cerita dalam Al-Kahfi, ketika ne berit kanca Nabi Musa, Ngena akan te dua ilmu tene. Araq aranne ilmu kasbi. Mbe kasbi maraine, tiang nyampeang Quran, tiang nyampeang hadis, paham ita kasbi aranne. Araq aranne laduni, ndeqne perlu baca langsung sadeqne siq Allah. Ini model ilmu Nabi Khidir alaihi salam. Min ladunhu ilma ngena, ini hambangku sine firman Allah, langsung ilmu lengan aku. Ndeqne bedoe guru mare basen, aku jamaq ngajar. Aku jamaq nyadiq, mare basan te sino. Ino Nabi Khidir alaihi salam. Laguq apa ngena? Lan tastati'a ma'iya sabra. Ngeno kena Musa ajar aku ndah ilmu ndah ngena. Ndeq dengan sabar. Ya, ndeq dengan sabar ngena. Kaifa tasbiru ma lam tuhit bihi khibra. Ngumbe aku ndah ngena, karena ndeq naraq ilmu ndah tentang kesabaran sine. Laguq apa jawabannya? Satajiduni insyaallah, insyaallah aku coba ya ngena. Langsung ia berjanji, apa nanya putih, bareh apa-apa ku gawe, ndaq beketuan selama ndeq kuman jelasang side. Ngeno angkat Nabi Khidir, ngeno Nabi Musa no. Ya, mare basan teh. Ya, ketika perjalanan sino, tiba-tiba tek ya kapal sampan, kawan lobangin sampan no. Ya, lobangin sampan no, merotes Nabi Musa no, kan lobangin ya kan. Sampan dengan bagus nah. Ingat Musa, perjanjian teh dengan ya. Ya, perjanjian teh. Memang tahu Nabi Musa ne ya pas tergesa-gesa. Ya, mare base no langsung doang ya. No langsung doang dah suwe-suwe. Ni Nabi Musa sini. Ya pada kena si Nabi Khidir ingetang ke perjanjian teh nah. Sadar malak ya. Ya sampai le pelabuhan, tiba-tiba gitaqne kanak beciq, semateq si Nabi Khidir. Merotes Nabi Musa. Bukan ada semateq kanak beciq, ndaraq dosene kan. Hei Musa, apa ku ngoneq ke bejanji ta? Mun ndeq kuman jelasang side ndaq beketuan. Ndaq beketuan ngono. Maka mun tabi tine ilmune, ngoneq tebahas tentang Allah no, yakin ite. Ya, mun ndeqne sade ite ilmu, ilmu hakikat, ilmu tentang ketuhanan sulit dengan paham. Ya, yang no model Nabi Musa, kance Nabi Khidir, sebuah gambaran dengan penggitaq zohir, kance penggitaq batin. Ya, sebenarnya zahirnya benar dah ya, batin sino benar. Ya, no model penggitaq Nabi Musa, napa ngena dengan beciq no ndaraq dosene kanak beciq no, bukan dah semati ya. Kan? Terus si ketelu nah ketika ada sopoq gubuk, ndaraq nyadiq ya kakenan, kawan bangunang dengan tempat. Protesne si Nabi Musa, kah cukup wah ne telu kali wah ngena, ngena Nabi Musa si Nabi Khidir, yang pernah jelasang ya terus. Setelah itu jelasang ne ya, ampoq ku kene perau dengan sino ngena, karena araq perompak tengah laut. Meto ya bagus pada baitne perau ne kena si epe ne dengan miskin, enggak-enggak ne sumber kehidupan ne. Jelasang ne si Nabi Khidir. Ampoq ku semate kanak sino, karena aku bedoe ilmu ngena. Ku gitaq potongan kanak sino ngena, gina mune beleq, gina bangga tipaq dengan tuan. Ndeqne baju mare base. Ku semate ya, ngendengan tipaq dengan tuanne, ngendengan tipaq Allah, mudah-mudahan ne sade ya anak si soleh bareng solehah. Belut nganggu-nganggu dan Nabi Musa. Lain penggitaqne. Yang kan penono leq Syekh Abdul Qadir Jailani. Apa ungkapan Syekh Abdul Qadir Jailani sino? Sai-sai mele tame surga, harus ne tame tipaq balengku ngena. Pertama, si keduane sino harus ne kaken apa si ku kaken beru ne tame surga. Sehingga lueq dengan merotes ya. Nabi Muhammad doang ndeq nuah ngeno araq hadis. Sai-sai mele tame surga, tame tipaq balengku. Laguq ingetang, si muni sine ulama tasawuf. Beda ya. Ya. Beda gaji ya. Apa kenane ketika ne ketuanin, mbe balene Abdul Qadir sino masjid. No kenane, si mbe makananne sino, ya sembahyang, baca Quran, wirid. Ino makanan. Ndeq ke makanan dalam arti zahir. Lasangne ya. Maka ketika dengan baca kitab hakikat, dengan baca kitab tasawuf no, harus hati-hati baca ya. Ndeq ne semudah ino dengan mahamin penjelasan-penjelasan tasawuf no. Karena si bicara ne sino tentang ketuhanan. Ya, tentang ketuhanan. Maksud ketuhanan lueq dengan goib Tuhan sino, goib ngene. Angkan dengan ahli sino, lamun dengan zohir, goib Tuhan nung. Lamun dengan batin, si paling nyata Tuhan. Ndaraq nyatayang sinene dengan ahli hakikat. Si paling nyata adalah Allah. Lamun dengan zahir, goib nyebut ya. Bedana antara zahir kanca batin. Nah, di angkan Quran sini, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, perlu setelah terbaca ya, tetau artinya terus terpahamin ya, terus terpelajarin tersebut dengan Al-Quran. Yang ulama baraita bahwa Quran si 30 juzna isina araq lima, tauhid, ibadah, wa'du wa'id, ya, muamalah, kanca tersebut ya kisah atau cerita. Ini si pertama umum-umum deh. Lalu lamun nuzul Quran lebih lu bicara Quran no, ya. Dalam berbagai sisi terbicara Al-Quran. Nah, si kedua, peninggalan Nabi ente sino adalah hadis. Hadis, khobar, sunnah, pada Quran no aran lainnya lueq, di antaranya Alkitab, Az-Zikir, Al-Furqan, Al-Huda, lueq aran lainnya. Al-Quran no, ya. Quran sino, butan zikir misalnya ayat sengenang, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Tene Quran maknana zikir. Pada kena hadis sino, araq nyebut ya khobar, araq nah marani ya sunnah. Kan intinya bahwa hadis peninggalan Nabi ente atau sunnah harus tetap pengertian sunnah dengan dua hal. Pertama, sunnah dalam sisi bahasa sino adalah jalan. Sunnah dengan sisi ulama hadis, ma udifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam min kaulin au fi'lin au takrir. Ini tepahamin selapuq, tak endak te keliru maksudnya ngene. Neka muncul di tengah-tengah te, apa ngene, ndeq nowah gawe ya si Nabi, hati-hati ne. Enggak ada dengar te. Sehingga salahan dengan ndeq nowah gawe ya si Nabi, salahang ne ya, nah hati-hati. Si salah sino harus dan araq si telu sino. Pertama, ndeq nowah gawe si Nabi. Si kedua, ndeq nowah araq sabda Nabi. Si keteluna, ndaraq takrir, beruq ne salah. Ya, nang kelueq dengan nang ndeq nowah gawe ya si Nabi. Mereba seno muhdas doang ini. Ngenakan dolalah doang ini. Ndeq nowah gawe ya si Nabi. Akan berarti pengertian hadis ne kurang lengkap. Ya, dengan si nyebut sunnah atau hadis ini, segala sesuatu si tesandarang tipaq Nabi berupa ucapan Nabi, berupa perbuatan Nabi, berupa takrir lengan Nabi. Tiang contohan sege-sege ini, senyata-nyata ucapan Nabi. Dalam kitab arana Al-Ibda fi Kamalis Syar'i. Bareng arana kitab seno Aqidah Wasitah, karangan ulama Mekah ne, dua ulama, ya, ulama Mekah berpaham Wahabiyah seno, Albani kanca Utsaimin. Ya, senyata, paling Albani sino, ngoneq bareng-bareng ite. Ndih, sai-sai ngebang telu kali leq jelo Jumat, ino seset. Bidah. Ngebang telu kali. Di bagiannya ke telu kali, teh telu, insyaallah telu kali teh ne. Mbe telu kali no, ngebang pertama, ngebang kedua, kance kamat kena. Muni Utsaimin, jawabne, apa ngene, sai-sai maran dengan si ngebang telu kali sino seset, ya bodoh. Ndaraq ilmune. Masa? Ya kumbena memahami, mentang kita memahami hadis ini keliru. Tetap pemahaman tentang hadis. Sopoq kita ya perbuatan Nabi. Sopoq kita ya ampun nengenang ya bodoh Utsaimin sino maran Albani sino bodoh. Ya kumbena parane bodoh karena ndeq ne pahami hadis Nabi si ngenang alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidina min ba'di. Apa artinya? Ikuti carangku bareng cara khulafaur rasyidin. Sai khulafaur rasyidin? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sai lenganne ngebang telu kene Utsman. Usmalangan, ya. Angkan sai-sai ngebang apa jelo Jumat dua kali, ya ngadu pendapat Albani. Tek khotib mimbar ngebang langsung. Bareh kamat Albani, ya. Laguq na telu kali sina Utsman bin Affan lengan. Alasan dalam kitab riwayat Bukhari, zadan nas. Apa arti zadan nas? Manusia semakin lueq. Semakin lueq. Leq masa Nabi ente, leq masa Abu Bakar, leq masa Umar sina, masih sahabat deket masjid atau balena, ndeqne butuh ngebang pertama. Leq masa Utsman, zadan nas ngene ilatne arane, manusia semakin lueq, yampoq neromboq ya si Utsman bin Affan. Coba nengke itelah lah. Lueq gati te nengke ne. Deh, angkan tiang sering nyebut ya. Lamun laeq jenengan daraq dengan bani bebale leq masjid, apa nana, leq kubur tiang. Nengke jelah kubur-kubur ne pia jadi bale. Ya, laeq ndaraq pepe, laeq je simbit ente nyebut ya, sindip. Nengke je ndaraq pepe sindit nengke, ha? Bejari apa beran dengan no. Ya, piaq ne jari apa ran bale dah dengan. Si lueq te. Yang paling masa Utsman ne, karena manusia semakin lueq, romboqne azanne jari telu kali. Nah, Utsaimin sine jemaah sekalian yang ngadu kauli ucapan Nabi si ngenang alaikum bisunnati, ikuti carangku bareng cara khulafaur rasyidin. Maka ini top mahaman hadis kauli ne sine ndih. Yang pada sebut ya si tapa si kena hadis ini adalah segala sesuatu si tesandaran tipa Nabi berupa ucapan Nabi, perbuatan Nabi, bareng ketetapan Nabi. Si kedua tentang ketetapan apa perbuatan Nabi lueq. Pokoknya mun dalam baca hadis, lamun araq hadis nang kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kenana hadis fi'li. Lamun nang qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kenana kauli no. Qala Rasulullah, ya kena kauli. Lamun kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kena hadis fi'li, ngene keadaan Nabi, ceritaangne keadaan Nabi no yang pernah sebut ya hadis fi'li. Contoh hadis fi'li sine dengan sahabat Anas bin Malik ini dalam kitab arana kitab Bulughul Maram karangan Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani, kitab hadis no apa ngena nyebut ya Anas bin Malik bercerita syahidtu bintan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Merebasan te sine aku nguburang ya bareng Nabi, nguburang bijan Nabi, bintan artine nine. Ya, bijan Nabi, sai bijan Nabi si ninggal sine arane Ummi Kalsum. Ingetang bijan Nabi ente si nine empat, nggih. Pertama Zainab, ya Ruqayyah, Ummi Kalsum, kanca Fatimah Zuhroh. Ya, ling Anas bin Malik, ketika kami nguburang bareng Nabi, ketika ninggal bijane arane si arane Ummi Kalsum, apa lengena Anas sine jalisan indal qabri. Fara'aitu ainaih ngena padaman. Merebasan te dua hal gitane. Pertama, Nabi ente sine tokol. Jalisan indal qabri. Si kedua sine, gitaku ya nangis. Ngena. Cucuran air mata no. Angkal yang sebutna ya komentarina si Ibnu Hajar no. Apa na nyebut ya laguq ndeq na besuara. Dua hukum tane. Leng Imam Ibnu Sirin hadis ini syariat. Apa kenana? Bandingang ya kancara nengka dengan mati buteng-buteng. Sementara Nabi ketika nguburang bijana jalis. Apa tu jalis? Nabi ente tokol. Tokol Nabi ente indal qabri le sisi kubur bijana. Lamun Nabi tokol, betul tokol, ini kena sunnah sebenarnya. Laguq Nabi tokol, ite buteng-buteng, ya arane melawan sunnah sebenarnya. Ya? Jalis, mana jalisnya tokol. Waktu ninggal bijana Nabi ente sine, tokol ya leng Anas bin Malik. Jalisan inda qabri. Nabi ente tokol le sisi kubur bijana. Tu si keduana nangis. Laguq sebutna ya, Laisa raf'as sauti, laguq ndeqne besuare nangisne. Mare bahasene nengkene ndeqne berjam-jam ngene. Ini salah, nggih. Misalnya ketika naraq apa aran anak mate, "Eh, anakku," nah, suarene salah. Lamun nangisne ndaraq masalah. Si besuarene bermasalah. Nyebut-nyebut dengan si mati nu. Tene secara hadis fi'li bahwasane Nabi ente lamun nguburang araq bijene sendiri ninggal dunia sine tokol ya. Angkan ite mun te nguburang tokol cere. Ya, tetokol. Si taoq tiang lamun araq dengan mati, lamun nguburang buteng ino dengan Nasrani pin. Sering te mantu ya, pendeta nang buteng ya, terus baca kitab apa bacane, nggih. Ya, buteng-buteng ya, ndaq dengan Nabi ente jalis. Mana jalis Nabi ente tokol, berarti tene harus te tokol. Angka waktu tiang suatu saat, suatu ketika, leq Kelayu tumben tiang ketu. Kebetulan araq apa aranne keluargane si kanakne dengan toaq ninggal leq Kelayu. Nine, nggih, siapa mentoaqne nine, milu tiang hadir, bendara tiang karena enggak kue, wah jadi kue lai mal kenal tiang. Ya, ketika te nguburang sine, araq dialuh, ndeq tekanggo tokol, aja dialuh nah. Ya, ketika serang tegur sine, kebetulan saat ini tiang betakziah. Tiang takziah buat tiang bahasang ya. Ya, ketika dialuh no, jelasang tiang kena deket. Antara kenal te kan bro te leq Kelayu no, enggak-enggak kue wah tugas te leq mal, ya kan can tiang kenal, ya. Mana kebetulan keluargane si kanakne mentoaqne nine ninggal dunia, betul kami. Nah, ketika leq kubur sine timbul dialuh antara tokol bareng ndeq. Ya, ampun tiang jelasang, itu takziahne sine. Kenapa? Berdasarkan keterangan sine bahwasane Nabi ente ketika nenguburang bijene cukup dalil te jalis Nabi ente tokol, berarti te ketika tenguburang sine jalis tokol. Ya, ndak kita buteng-buteng. Ya kan? Kenapa? Karena hadis ini riwayat laporan dengan Imam Bukhari, sanadnya sino dengan sahabat Anas bin Malik. Ini contoh dengan hadis fi'li. Nah, sarana hadis ini segala sesuatu si tesandaran tipa Nabi, baik berupa ucapan Nabi, berupa perbuatan Nabi, maupun berupa ketetapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kenana kauli, fi'li, takrir. Takrir sine gawene si sahabat, gitaqne si Nabi, Nabi ndeqne besuruq, Nabi ndeqne bebalaq, aranine ya takrir. Ya, ling ulama no, leq antara sunah takrir sine sembahyang sunat qabliyah magrib. Nah ya, lamun secara hukum fikih no, aranine ya gairu muakkad. Ya gairu muakkad. Lamun secara sunah no, aranine sunah takrir. Gitaqne sahabat gawe ya, Nabi ndeqne besuruq, Nabi ndeqne balaq ya. Tersebut tiaran sunah takrir. Nah, lamun daraq si telu sine, ya ampun tersebut dengan sino miaq-miaq, mengada-ada. Gumunjuk tengah-tengah, tengah-tengah, ne kedengeran, ndeqne wah gawe si Nabi ni. Ya, seset doang pegawean ni. Ini tu kesalahan, nah. Berarti ndeqne paham, ndeqne ngerti si taranin hadis. Hadis ini ndeqne hanya perbuatan Nabi, tapi apa? Ucapan Nabi. Ya, termasuk takrir Nabi. Nah, mun daraq kaulina, daraq fi'lina, daraq takrina, nah, baruq serta bani memonis bahwa perbuatan sino daraq sumberna. Laguq lamun memang araq kaulna, perhatian nggak tindih. Laguq semunculna mara bahasa tiang seberuq, enggak pegawean dah sebut ndeq wah gawe si Nabi. Tibane terus nyesetang dengan ndak ne sampai nasta pahamin. Ya, tepahamin, be pahamin sine pengertian sunnah sine adalah ucapan, perbuatan, dan takrir dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini ya, si kedua peninggalan Nabi ente sine Quran kance hadis. Kedakane Quran hadis sino araq, lamun daraq ulama yakin dia tegin tao kenane Quran bareng hadis. Kan ulama sine adalah peninggalan Nabi dah ino. Yang pun Nabi dalam hadisna, "Annal ulama warasatul anbiya." Ulama ne warisan para nabi. Kan tingkatan te memahami hukum sino telu. Pertama awam, si kedua alim, si ketelu ulama. Atau bahasa usul fikihne sina taklid ittiba kanca mujtahid. Entan contohang yang ini. Ya nara ita ketuanine si dengan, ya kan, dan baca kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallah bukratan wa asila. Bekan da baca ya. Apa jawabannya? Baine muku ngaji dengan gurungku. Ya, dengan gurungku. Nah, taklid aranne si. Ya, lagu enara dengan nang kan da baca kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallah bukratan wa asila. Tau ya bejawab ngenang ajarne si gurungku lagu ne dalilne dengan hadis. Hadis Abdullah bin Umar. Ya kenane ittiba. Ya, ittiba. Lamun sebut ya ngumbe hukum bacaanne, nah mujtahid no ngenang hukum bacaan kabirang sine ndeq ne rukun sembahyang, sunat hayat. Ya kenane secara kaidah usul fikihne, penjelasan usul fikihne apa ngenang mujtahid sine istifraghul wus'i fi naili hukmin syar'iyyin bil istinbat minal Qur'ani was sunnah. Artinya bahwa dengan mujtahid sine baitane te hukum lengan Al-Quran kanca hadis ne hukumne sunat sine ngene, wajib sine ngene. Ya, dengan wah pangkatne pangkat ulama mujtahid arane sine. Ndih, angkan tiang yakin lamun wah ittiba doang sulit ne goyah sai-saine. Ndih sulit ne pengaruhin sedengan. Karena taoqne dalilne. Yang ne baca kabirang taoqne dalilne. Yang ne baca wajjahtu taoqne dalilne. Yang ne bekunut taoqne dalilne. Yang ne baca tahiyat taoqne dalilne. Kan de baca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ne dalil dengan sahabat Abdullah bin Abbas. Sekuat-kuat dengan ngerobah ne bau ini. Ya kumbe ne, karena taoqne dasarne. Ya, dengan si berobah sine, dengan si ndeq tao dasarne, dengan si betaklid sine. Yang pernah istilah taklid sine, leng ulama usul fikih sine, qabulu qaulil qail wa antum la ta'lamu hujjatuhum ngene. Ite mbait pendapat sopoq ulama, lagu ndeq tetao dalilne lengan mbait ya. Engkah tengenang muku ngaji ne, muku beguru ne ngene, kan? Lagu lamun ittiba ne, taoqne sumberne. Misalne, kan de bekunut, ne dalilne dengan sahabat Anas bin Malik. Ne kan lam yazal yaqnutu hatta faraqad dunya ngene, Nabi ente bekunut sampai ne mate bekunut. Ne dalilne, bine sekuat-kuat dengan gin nganu ya, apa merebes ne debat ne ne. Kenapa? Karena wah taoqne dasarne. Ndih, engkah lamun te nyebut ulama sine, yang dalam Al-Quran ngenang innama yakhsyallah min ibadihi al ulama. Ulama ne bedue tingkatan, si paling tinggi adalah mujtahid mutlak. Ini ya paling tinggi ne. Ya kena dalam keterangan sine, iza asaba falahu najrubut ya, falahu apa nyebut ajrun, lamun iza asaba falahu ajrani. Lamun kena ijtihadne mauq ya dua pahala, ya ne salah mauq ya sekeq pahala. Ne salah doang mauq ya sekeq pahala. Lamun ne kena mauq ya dua pahala. Imbe ne dengan si mujtahid mutlak. Lagu syaratne sine ya berat gati ndih. Ya, syaratne sine ya berat. Di antarane sine harus ngerti isi Quran hadis, harus ne tao bahasa Arab, harus ne tao nasikh mansukh, harus ne tao hukum ijma. Ne ijma ne mentang kita mulai ya ngerong-ngerong ya kan dua ini ijma. Contohnya mare si beruq sine ngebang ne termasuk di samping hadis ijma para sahabat. Mbe ijma sahabat waktu Utsman bin Affan ngelaksanayang ya satu pun ulama upana sahabat ndaraq nolak ya. Ndeq naraq ngenoq ya ngena, salah ide Utsman. Terus selapuq sahabat waktu ne ngebang telu kali, lam yakum minas sahabat ngena satu pun sahabat si hadir ndaraq nolak ya Utsman bin Affan. Sebenarnya ijma wahin. Ijma wahin. Ya, lagu araq doang dengan ngumbe arane ngelidik-ngelidik ya ngena mare bahasa. No, sebenarnya mujtahid sine lat ne tao simbe ijma sahabat, simbe ijma ulama Kufah, simbe ijma ulama Basrah, simbe ijma harus ne paham sebenarnya. Nah, sine sebut aran mujtahid. Akan ini telu sine wah jari warisan peninggalan lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si pertama adalah Al-Quran, si kedua hadis, si keteluna adalah ulama. Nah, itu pada jaga, nah, kan wah jauh ite masa Nabi ente ndih, kan salah dengan nang ite jan ndeq tengadu ulama ite ngena ih. Maksud tiang ne, karena tertutup penggitane, sike ngajar ya. Siq julune sai ne kan ulama ne. Eh? Kelueq dengan, termasuk ne hanya dengan baginda keroye pun itu jane Quran hadis doang ne. Kan gurune ulama aja. Ni ulama badaq ya. Maka siq telu ne jelas, ndeq temu tinggalan Quran, hadis, kance ulama no. Quran hadis ampoq tengerti Quran hadis, ulama no badaq ite, yang ampoq tao apa makna maksud Al-Quran maupun maksud dengan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia kena materi siq tiang sampeang. Dia pada senara ada kesempatan ya, sengaja tiang ngurangin waktu no, ya, pada senara pertanyaan lebih luas, nah, ruangnya silahkan deh. Araq 10 menit doang ya. Mun araq pertanyaan-pertanyaan. Karena tene girang ya beketuan. Ndak apa-apa deh. Akhirnya teja suwe lalo apa malam lalo selesai kena kan te, sekitar jam 5, 15 kurang 15 menit akhirnya. Nah, enggak ada tiang sampeang baru Quran secara umum, hadis secara umum bareng ulama. Nah, deh. Walaupun tiang bahas peninggalan Nabi setelu, lamun araq halin silakan te pada muzakarahang waktu no. Hanya kurang lebih 15 menit. Enggak nambah langan tiang. Ada pertanyaan? Ya. Enggak, nah. Ya, memang lamun ta baca sekira dalam Al-Quran, ada birmana min asaris sujud, nah, nyebut Arab bekas sujud, nah. Memang mun ta dengar, ya kumbe, nah. Ini kan, lagu ini sekedar doang ini, apa benar atau ndeq, araq dengan ngenang susuk-susuk, nah, ngenang macam-macam. Ya, sehingga nyata, araq ja penceramah terdengar, ya kumbe, nah, pada tanda kena, nah, karena sejadah, nah, kasaran keduna, nah. Ya, lamun ngadu sejadah si balus ba suwe ampoq ne bedeng teneng ne. Karena sejadahnya kasar ne. Sehingga susuk-susuk ne bakat bahasa tanda. Ya, sebenarnya memang bahasa Al-Quran ngenang min asaris sujud, araq bekas sujud. Lagu insyaallah lamun te sering ibadah, nggih, te sering ibadah, lagu ndak kena bekas sini doang. Ya, bekas apa, nah, bekas sujud no, araq tanda le ite, tidur neneq no ya wah. Ya, sok te sering sujud, ya. Apakah apa ada sujud dalam artian sembahyang wajib, sembahyang sunat, intinya te pada berusaha bareng-bareng selapuq ibadah, terutama gin berbekas le semangat te bekas sujud te tegawe ya, walaupun ne sunat. Ngetang ya. Angka lamun dengan ulama pekih yang begini ya memang. Baru ite datang kete di teman sembahyang asar empat rakaat, gawe te dua kan sunat. Araq sunat, araq wajib. Kan si empat ino wajib, sembahyang asar no, si gawe te kabliah no sino sunat, secara hukum pekih. Lagu lamun dengan si no hakikat sembahyang no, ne sembahyang wajib nyembah Allah, ne sembahyang sunat nyembah Allah sebenarnya kan pada doang. Sini sembah sini Allah. Nah, kita tetap berusaha nara keterangan hadisnya sembahyang tahajud, sembahyang duha, sembahyang hajat, sembahyang awabin, sembahyang witir. Semua syarat itu berusaha mau gawe ya. Ya, ndak ditemu gawe ya. Ya. Ndak temu gawe. Ndak temu ita akhirnya bedeng tene mah. Bedeng. Ndak sampai ne bedeng de semangat. No, ndih. Memang bahasa Al-Quran ngenang lamun tegirang ibadah no berbekas min asaris sujud. Araq dah dengan si sering ne ibadah, ndih ne nyata. Araq dah beru-beru ne ibadah heran dengan beru-beru ne sun nini berbekas kene ne tanda le semangat ne sino. Lagu ndak ne kenai ne penting neneq wah no ya. Sari ne tanda tu ndeq. Lagu ndak kerun kan tanda bekas ne ina sembahyang ndak terus uzan ne batu tanda. Ya. Nah, mun te mete bekas-bekas, ndih. Memang insyaallah selamun te sering ibadah sino ngeno lagu araq dengan berbekas, araq ndeq. Ndak lu ndeq berbekas, ndeq baju sembahyang, ruan ndak bekas semangat nambah suuzon jarine. Intinya sewaktu wah ibadah tipe Allah wah serah le Allah Subhanahu wa taala. Ndih, ino jawaban. Gak anu ndih. Lah masih ya. Waktu Isya ini sampai jam berapa? Ya. Ya, batas, ya parang belo batas ni seno. Ya, laguq sebutne ya si apa si dalam keterangan hadis ya, waktune sugul Nabi ente sino ine ya waktu Isya lamun da pada taoq ya apa isine sepertiga malam. Ya, sepertiga malam. Laguq lamun te sengaja terakhir-akhir bareh ndaq kena terakhir-akhir sembahyang Isya ndih. Ya, memang ndeqne batasne, mun tesebut leq kitab fikihne, sebutne ngenang batasne sino sampai pajar menyebut ya. Atau sampai pajar. Laguq ndaq kena danon usiante singkat, ngono, paling tidak si fadilah te bait ni. Jarang te menyebut fadilah. Nami fadilah no, te berusaha dah sekali semaca sepertiga malam. Ya, sepertiga malam no, mun te bagi sekitar jam 9 lah sebenarnya. Laguq jarang ite no, ya. Mun te kita di luar-luar no jam 7.30 wah sepi wah ya. Ndih, wah mulai dah ya, anu. Mun te kena enakan di sembahyang jam sekene ngantok kita enakan sekali semasa te bait waktu fadilah. Laguq secara hukum fikihne awalne badaqne akhirne seno sampai pajar dengan nyebut ya. Ya, laguq ndaq sampai pajar memang isene, ya. Nah, ndih. Te bait ba, laguq naq awal lalu ndak sekali semasa te bait ya waktune sepertiga malam waktu fadilahne. Nah, ndih. Ndaq telemehang ya mun te itu lalu bareh mun bahasane no ajjilu bis salat qoblal fawat yang hadisne segera sembahyang nah ndaq tunda-tunda kan deng ulama no nyebut ya araq waktune ridwanullah, araq rahmatullah, araq afullah, araq waktu karohah, araq waktu tahrim. Ngono kan? Laguq ba fadilah te bait ndaq akhir-akhir. Ya, ndaq na terakhir-akhir te bait lun usiante ndeq taoq ya, ndih. Nah. Enggak ndih. Ya. Sembah zat Allah Taala, sembah apane, sifat Allah, ya, apa Allah. Apa sembah Allah Taala, apakah zat atau afalnya? Enggak, nah. Ya, jadi ini apa? Nah, tesembah, sembah zat Allah. Ya, lamun dengan anu ja pada belajar tarekat no, sebutne sembah kunnah zat Allah. Dirine, dirine kunnah zat Allah. Araq ndah ngenang apane malah nyebut ya. Ketika araq dengan ngenang ayat Quran tebahas na aqimis salat li zikri, gawe sembahyang ake inget aku. Mara muncul pertanyaan, apane tinget Allah no? Ya, ba, ya dalam sembahyang tinget perintah-perintahne julu kan, anu kan? Perintah-perintah Allah. No. Nah, nyebut ya si ulama. Laguq tergantung. Ya, lamun dengan ulama tarekat bejawab, si tesembahne kunnah zat. Apa ti kunnah dirine? Dirine Allah no. Ino si te pada sembah. Ya, mun araq dengar ya ngenang apa untuk nyembah Allah sebuah nama ngena nyebut ya si taranin Allah no sembah. Yang apa dalam Al-Quran, "Falya'budu rabb hadzal bait," sembah si epen Ka'bah no. Ndaq sembah Ka'bah no. Ya, si te sembah si epen Ka'bah no. Ndih. Yang paling perlu tauhid. Ya. Misalnya ternyata dengan apa te sembah Allah ngena bahasa umum maraq. Dengan tarekatne si te sembah kunnah zat Allah. Dirine. Ya. Semata-mata ya zat mutlak arane masih. Ya masih ndah. Ndih. Nah, kalau araq pengertianne sebuah kitab, Allah secara syariat, Allah secara tarekat, Allah secara hakikat, Allah secara makrifat. Nah, nyebut bagine ya. Mbe Allah menurut dengan syariat, mbe Allah menurut dengan tarekat, si mbe Allah menurut dengan hakikat, si mbe Allah menurut dengan makrifat. Ngene bahasne isino. Ya, ini tingkatan-tingkatan ketauhidan. Ini, ndih. Kenapa sini untuk zat mutlak ya? Wah, berarti lamun sembah zat mutlak sini dengan si sembah secara hakikat zat mutlak. Nah, nyebut ya, ndih. Ya mesti jawaban. Ada lain cukup, ndih. Ya. Ya, nah. Ya, lamun te sebut ya sekeq doang, ngone-ngone ayat Allah la ilaha illa hu. Allah kan ilah ngene. Memang secara bahasa araq alif lam ma'rifat, leng Ragib Al-Asbahani, Allah na sana ilah. Laguq toloqan alif lam ma'rifat menjadi Allah. Ngenang nyebut ya, alif lam ma'rifat si kenalne lengan laeq sampai nengke. Ini nabi-nabi laeq kenalne. Nengke malak Allah dengan Robbi, lamun tengenang Allah sebagai pengatur alam, Rob paran. Yang pengenang Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah si ngatur alam no. Lamun tenang Allah sebagai pengatur, Allah sebagai Rob. Rabbil Alamin, ya ngatur alam no. Lamun tenang Allah sebagai pencipta, ya kena Khalik. Khalik, ya miaq selapuqne. Selapuqne pian Allah. Berarti Allah sina sebagai Khalik. Lamun tengenang Allah bentuk rua. Ngene ruan tumbuh-tumbuhan, ngene ruan sempi, ngene ruan manusia, ngene ruan, berarti Allah sebagai musawwir. Menyebut ya. Kalau mun tenang Rob sina berarti si ngatur selapuq makhluk no, yang pernah sebut ya Rob, ya ngatur. Kan sesuai si dalam Quran surat Al-Fatihah no, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Allah sembe Rabbil Alamin yang ngatur sekalian alam. Alam sini artinya alamat araq miaq ya. Sembe kena alam masiwallah. Selain dengan Allah, alam araq. Ya, selain Allah sino alam araq yang menyebut. Selain dengan Allah. Ya tersebut ya alam. Apa dengan Rabbil Alamin. Si ngatur ya adalah si ngatur alam Rob menyebut. Mutana Robbi Tuhanku, karena araq ya mutakallim menyebut ya dengan ahli bahasa. Yang pertama ya Robbi, hei nenek, hei Tuhanku, ngoten. Araq Robbi karena ya mutakallim wahdah tono kita ngendengan diri. Itu secara bahasa. Nggih. Nah, kalau mutan Rob no berarti Allah sebagai pengatur, lamun tenang Allah sebagai pencipta, berarti Allah no sebagai Khalik. Lamun tenang Allah sebagai pembentuk rupa, Allah sino sebagai musawwir dan seterusnya. Ini penjelasan. Nggih. Terus kan jelas masalah hadis. Karena hadis qauli dan hadis fi'li. Ya. Jadi perbedaan hadis qauli dengan fi'li. Ya, hadis qauli sino hadis berupa sabda Nabi, ucapan-ucapan Nabi. Ya, biasanya lamun dengan belajar hadis, lamun qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam berarti qauli ngaran. Lamun hadis fi'li sino perbuatan Nabi. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bercerita adalah Nabi sallam mun takbir ngene carana, mun ruku ngene carana. Gitaqne ya perbuatan Nabi sino yang pernah sebut ya hadis fi'li. Maksudnya fi'li pegawean Nabi no gitaqne si sahabat kana adalah Nabi sallam ngene yang kuna ngene gitaqne yang pernah fi'li, lamun nang qala Rasul atau sami'tu Rasul, aku dengar Nabi bersabda kan qauli wah kena dengarna berarti mun tana dengarna si sahabat hadis qauli, lamun gitaqne si sahabat hadis fi'li. Ngene cara Nabi ente ruku, ngene carana i'tidal, ngene carana jalan, ngene carana fi'li wah. Persebut ya fi'li perbuatan-perbuatan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maksud tiang nyampean si ngone sino ite si mamin karena berkembang tengah-tengah masyarakat sino ndeq newah gawe ya si Nabi seset ini ngene nenek maksudnya ya. Ndaq tesesetang sang naraq qauli apa, ucapan Nabi. Ya, ucapan Nabi kan luas. Contohnya, mara misal tiang biasa berdakwah pertama kali kan ngone hadis usikum bi ashabi, tsumma alladziina yalunahum, tsumma alladziina yalunahum. Hadis ini Nabi bersabda, ku pesan sida pada mun kuah ninggal Nabi tena ikuti sahabatku. Tsumma alladziina yalunahum, lamun ah mati sahabatna ikuti setelah sahabat no tabi kena. Tsumma alladziina yalunahum, lamun ah mati tabi'na ikuti setelah tabi'na tabi'it tabi'in. Anu kan sampai hari kiamat. Anu, nggih, sampai hari kiamat. Bahasanya mun tejelasan nengke sino ulama sino ino Nabi kasreng ite nang mun temeleng gitaq Nabi ente sembahyang no gitaq ulama sembahyang ngeno wah cara Nabi sembahyang. Ulama no sembahyang ndak mungkin ngapal-ngapal hadis kaduna. Ya kan? Maka mun temereng kita cara Nabi sembahyang, kita ulama sembahyang. Kedua, pengetahuan no, duit dan pengetahuan mana mun tembahas hadis, "Shallu kama raaitumuni usolli." Dia sembahyang, mereng kita aku sembahyang. Muncul pertanyaan, ih, ngumbe kang ku tengita Nabi sembahyang. Kan? Wah, pira wah ne? Mun titung ya wah pira sama 94 tahun laeq te bareng Nabi ente wah. Ngumbe ke cara ente kita Nabi sembahyang. Angka mun tebaca dua nang tiang. Mbe ya, pertama sini juga tau baca, baca hadis. Kan? Bacaan dari hadis tentang salat, misalnya dalam kitab Bulughul Maram karangan Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani tentang sifat-sifat salat Nabi, jelasan ita. Ini cara Nabi ente sujud, ini cara Nabi i'tidal. Cerita si sahabat. Sahabat bercerita, karena sahabat berdiri kanca Nabi, nah mun baca hadis, nah seolah-olah kita Nabi sembahyang. Mun ndeq tetao baca hadis, kita ulama sembahyang. Ya, ulama sembahyang tak mungkin ngapal, pasti sembahyang, araq sumberna hadis, ngono carana sembahyang. Mun ndeq tetao bebaca, bebaca ndeq tetao, kan? Baca bahasa Arab ndeq tetao. Kita wah ulama sembahyang, ngono wah cara Nabi sembahyang. Kumbena, karena ulama ndak mungkin sembahyang asal-asalan. Pasti wah baca ya hadis, terapangna hadis ini selalu seolah-olah iteng kita Nabi sembahyang. Besing kita sahabat doang langsung kan ngono. Ya, sahabat langsung kita Nabi, karena ia bedait kanca Nabi. Yang peran sahabat sina si bedait kanca Nabi, sedule Nabi taranin sahabat. Laguq dakan Nabi kanca Nabi seperti Abu Lahab, Abu Jahal, paman Nabi. Kedakan Nabi kanca Nabi, laguq nina sedu ndeq taranin sahabat. Sahabat no si bedait kanca Nabi, bareng beriman ya tipaq Nabi. Ya rana sahabat. Kedua cara ente, untuk mereng kita Nabi no baca hadis. Kedua, mun tao baca hadis, te kita dengan si alim. No wudu, kena sembahyang ke. Ngasan tanya jemaah no, ndih. Terakhir tiang sampeang, ya, awal-awalnya tiang ngeno masih nakal mu tiang ngaji no. Kita tuan guru sino wudu. Tiang cara wudu dengan tuan no. Ternyata muncullah kena diri no. Setelah tatau baca, ternyata yang ngadu pendapat dengan Imam apa Ghazali tasbihna. Kan agenda nera le jelo kiamat no, ini panas apa no, taruh si api. Tasbih wudu no. Ya. Nah, kan jelas wudu kena tangan ya. Apa rana belong berobasan. Ya. Terus si kedua, sekarang kita mun jari imam inna a'taina qul huwallah doang. No, mun maghrib isya, ya, maghrib ino hayatnya inna a'taina qul huwallah. Ternyata setelah tembaca hadis, araq riwayatnya ulama apa sahabat Madinah, ya dan jadi imam, enggak-enggaknya bacanya inna a'taina qul huwallah. Tiba-tiba datang Nabi laporannya, "Ya Rasulullah, imam kami tene mun bahasa dengan engke, dia jadi imam pasti wah imam inna a'taina." Enggak-enggak ayat inna a'taina doang. Hah? Gimana? Ketika datang Nabi, laporannya ya, datang ya. Tetu ke idang ne, nggih. Mara bahasan kan suruhku ya jadi imam, suruh tiang jadi imam, dia mara bahasan tu kan. Suruh tiang jadi imam, bukan dia jadi imam mana. Ndeq dia tao baca selain ke mara, dia dapat dapal ke Quran no. Apa jawabnya? Allah wa rasuluhu a'lam. Allah Rasul no ya. Apal tiang 13 juz sahabat. Ayo kumbe nah. Inna a'taina dang bacaan dah bareng kulhu mara bahasan. Jawabnya yang ngenang tiang demen baca ya. Enggak ada jawaban. Tiang demen baca ya. Apa jawaban Nabi? Karena dia demen le Quran surat Al-Kautsar bareng Al-Ikhlasnya, surahnya juga tempat surga. Maka ini dalilnya kan, apa iya dang baca kan? Aku nengka ba, ita bete kita sementara dengan ite wah apa sampai 15 juz ba kedakan beluan. Kalau aku hati-hati, muni sesa tapal, mudin tentara apal, mendak kita coba-coba, lu ndak kejekan te tanpa tembaca ayat, ingetang kunta besual ke jesinata selupa ita, si lanjut tangi bareng mudi. Si mbada ita, eh? Kan keliru bareh ita. Yang pernah le ada mudi tenggita si tau le mudi. Lagu lamun empat lima wah araq hafalanne ba benda sini atene berumbu dah mana bukan akan nyara jadi hiasan ngono. Dia lagu andekan yang dengan ngamalang inna a'taina bareng ilah sonarat alasan si beru ya demen le ayat sina surah sina teme surga ya nenda rak mas no alasan sehingga ya doang baca. Artinya tene Teng kitab bara bahasa sengon, eng kitab cara ulama neka. Waktu teng ngaji nongkat, namun temele kitab Nabi wudu, kitab ulama wudu, mun temele kitab Nabi sembahyang, kitab ulama sembahyang. Kan di teman tom baca kitab masalah ba turut para ulama. Ternyata setelah tom baca ya, one dalilnya. Ternyata boleh beri dalil kan setelah ta tom baca kitab-kitab no. Yang no modelnya. Deh, kan ba mudah-mudahan ita pada si hadir, lamun ta tom baca hadis silahkan baca ngono kan. Kita ngono wah caranta, kita pada puasa, kita pada wudu, kita pada haji ke misalnya, terbaca masalah haji ba lamun tegawe seolah-olah ita kita Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq ba apa si jelasan ulama ya masih ndah ino ngono. Ndeq. Lagu ah jamar ruan. Cukup ah, ada masih lain? Enggak ada ah. Apa enggak nanti kan kahite jero kajian mudah-mudahan. Kepada biasa, karena wah jebih jam 5 lebih 10 menit ya, ini muzakarah ne. Ya mudah-mudahan jadi tambahan deh. Ya, peninggalan Nabi ente tetap pada ingat Qurannya pada baca deh. Ndak sampai tinggal terutama Jumat ya telemak tak tetap pada baca Quran. Ya, oleh balik ente menara Quran, aran be Quran tetap pada baca. Setiap tenyebut Quran berarti kita berusaha mau pada baca ya. Kan mudah-mudahan. Kepada biasa, si pertama ya, kepada bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipa selapuq gurunta si wah ngajar ita. Mudah-mudahan jadi ingat dari gurunta selapuan. Al-Fatihah. Si kedua tipa tokoh agama atau tokoh masyarakat selapuqne si wah ninggal salat ya. Mudah-mudahan segala amal ibadah terima di sisi Allah. Keluarga ente selapuq si wah ninggal dunia. Daripada bareng-bareng hari bacaan pada Fatihah. Mudah-mudahan segala amal ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lamun ada kesalahan kehilafannya, mudah-mudahan tampun Allah Subhanahu wa taala. Daripada bareng-bareng hadiahin selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampean, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.